Ni alamamuna on, suang songon i do hamu pargellengon nami. Dison amangboru, nunga dipasahat hamu pinggan panungkunan. Na hot ma on pinggan panungkunan, na hot ma on di hundulanna. Dison amangboru, las situtu do roha nami. Mulai di ari sadari on, i ma naung taudurhon nangkin anakhonta dohot boru nami na manjalo pasupasu parbagason nasida sian bagas joro i. Hira hami marpangidoan asa hot ma tong hita di dalam hita na markeluarga, na marhulahula boru. Ima tutu. Suang songon i rumah tangga ni anakkonmu dohot boru nami. Ima tutu. Dison di atas pinggan on, dibaen hamu do songon boras pir. Hata ni amangboru, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tong tondimuna, julujulu ma dohot angka pangomoan. Ima tutu raja nami. Di atas ni on muse amangboru, adong do dibaen hamu songon napuran tanotano.